Sí, claro. Luego digo, A lo mejor el Pedro Sánchez se va. con mi hermano, mi nieto. Yo tengo hermanas por hermano. ¿Y las fiestas cómo las hacéis? Pues, no, no coincidimos mi madre y mi madre. No abren así. ¿Te imaginas? Todo también. Se van también. Sí, eso es la empresa la mediante, o sea, no. En el pueblo tiene la casa de Daniel, pero lo bajan del pueblo y se Hostias. Sí, creo que aquí iba por un entre. Próxima estación. Me ha jodido la puta mierda. Bueno. Correspondencia. No, sí, pero un sueldo por mi madre, dos más. Ay, efectivo. 8 en una casa. Claro. No, pero no tenéis mucho que estar. Ah, bueno, tres, ya depende de la partida. Claro, por eso que al final. La importancia de Bueno, chicos, pues nada, nos vemos mañana. eso es. Recuerda el ratón, ¿eh? Eso me dice, justo te iba a decir eso, tío. Te hubiera salido Headphones on la- ears. Adiós. See you later at 4. Camino. Dormí mucho. Por el Spotify. De hecho, Yo creo que tengo aquí mismo, ¿no? este de Campuzzo. Ah, tú eres el que me estaba perturbando un poquito. Con razón lo que eso es lo que haces tú con los test de autoridad. Te iba a decir que Tal cual. ahí de- Ah, bueno, había un test de actualidad, ¿no? Medio hora. Sí, es lo que que hago. hace un mes. Sí, eso es. Todos los amigos de Doraemon. Ah, pero, vale, vale. Ah, vale, es que no sabía. Hay varias canciones. Bueno, sí, pero Próxima estación. sí, luego hay otra más moderna. Es que, pero entonces, en catalán, en esto, en inglés, entonces la melodía se fondo de pan. Ah, ¿verdad? Tú, algo así. Ah, tú no. ¿Sabes cómo es en catalán? Y el casquet volador. Ai, el casquet volador. Chaval. Es verdad que TV3 tenía los 80 no era muy perfecto, ¿no? Vale, Dragon Ball y Dragon ¿qué tal? Vola, vola, sempre amunt, sempre amunt. Sí, porque yo de actualidad poca, pero me encanta. Ah, la carretera. Somos los Mira que esta semana Sois muy jóvenes. mira que esta semana Próxima estación. pues sí, a mí me encanta también esa y la de Willy una gorrilla aquí. ¿Cuánto mío? Que es 100 que permiso. Aquí. Aquí seguro que es una que se va a
será lo mismo, porque queda mejor decir, ¿eh?